RVA a zoh i a ngaitu zumtu nan dihlak Bawipa nih taksa thinlung thlarau damnak in pe cio ko hna seh tiah thazaang kan cam. Nihin thawngṭha bia in thazaang i lak ṭi dingah Korikot hnihnak a ngan pathum a hme hlei nga in kan rel hna lai. Nihin ni tiang hmanh ah hin Moses nawlbia an rel fate khapuan nih khan a huh ko hna. Sihmanhsehlaw Cathiang nih Moses cu Bawipa lei i a hun mer ah khan puan cu aa hawk a ti bang khan cu puan cu aa hawk cang. Hi zawn i Bawipa a timi hi thlarau a si i Bawipa thlarau umnak hmun paoh ah luatnak a um. Kannih ca hmaikhuhnak puan kha a um ti lo caah kan dihlak in Bawipa sunparnak cu thlalang chung i kan mui a lang bang khin kan langhter. Cuticun sunpar chin lengmang in amah lo chin lengmang ah thlen kan si i cucu thlarau a simi Bawipa rianṭuannak cu a si. Pathian bia a si. Pathian cu ngalawm um ko seh. Tuthla cu kan nubupi nih Jesuh lungthin thiang sin pumpeknak thla tiah a kan ti bantukin kanmah le kan umnak kan kan i pumnak kan biakinn cio siseh kanmah le kan umnak inn lei lo cio te ah hmun le hma cio te ah Jesuh lungthin thiang puai tuahnak ding ca novena kan tuah cio ṭheo lai ti zong kha ruahchannak ka ngei i tuzarh chung i cu lungthin thiang puai he pehtlai in siseh kan theimi thawngṭha bia vialte chungin nihin le nizan kan theimi chungah a bikin mithiang Paul nih Korin khua Khrihfabu ca a kuatnak a ngan pathum chung kan zoh tikah biapi bikin mithiang Paul nih a chimmi cu biakam thar rianṭuantu ti kha kan hmuh. Biatlangpi a tarmi kha. Cu biakam thar rianṭuantu timi cu biakam thar i rian a kan ṭuantertu cu Pathian a si ti zong kha mithiang Paul nih a si a chim. Cun cu biakam thar i rianṭuannak cu ṭialmi lungtla lungtla lungtlap cung i ṭialmi nawlbia si loin Pathian nih minung lungthin sung a ṭialmi a si ti kha a langhter rih. Cacun nihin caan ah mithiang Paul nih Korin Khrihfa hna kha ca a kuat tikah Bawipa thlarau umnak hmun poah luatnak a um timi te kha tlangtar ah tar in thazaang electric dingah kei zong kaa thimmi a si. Bawipa thlarau umnak hmun poah luatnak a um a ti tikah luatnak timi hi mi vialte nih kan duh dihmi a si. Uknak thlarau in luatnak, Satan sal sinak in luatnak, zeizong vialte minung timi cu zalong tein um a duhmi, zalong tein umkal a duhmi lawng te kan si. Cu luatnak kan hmuh khawhnak ding caah Bawipa thlarau umnak hmun poah luatnak a um ti bantukin cu luatnak cu khua kan hmu lai tiah cun Bawipa thlarau thawng in si ti kha hi Bible thiang nih fiang te a langhter. Sal sinak in luatnak sal hna nih an Bawipa kut in luatnak kha an duh. Kannih Khrihfa zong nih Satan sal sinak in luatnak kan duh. Sinain a caan ahcun cu Satan nih a kan sal kha kan i thei tawn lo. Zeitindah luatnak ka hmu lai timi zong kha kan ruat tawn lo. Luatnak hmuh ding zongah kan i zuam lo. Cacun luatnak kan hmuh lo, lo thlarau lei i luatnak kan hmuh hlan lo paoh cu zeitik hmanh ah kan thlarau mit a dei bal lai lo i kan lungthin zong kha zeitik hmanh ah a zalong lai lo i Pathian kan thangṭhat tikah zalong te le diriam te kan thangṭhat kho lai lo. Pathian rian kan ṭuan tikah diriam te le zalong te kan ṭuan kho lai lo. Cucu Satan nih kan nunnak kha a ṭemṭuan tikah zalong tein Pathian rian kan ṭuan kho lo i Pathian zong kha zalong tein kan thangṭhat kho lonak kha si. Cuacun Bawipa thlarau umnak hmun tuah luatnak a um a ti caah nang le kei zeitindah cu luatnak cu kan hmu lai? Pakhatnak ah kei hi khoika hmun ah ka dir ti kha khoika zawn ah ka um ti kha kanmah le kanmah kha kan i theifian a hau. Misual ka si ti kha kan i theih a hau. Kan dirhmun kha kan i theih a hau. Santlai lo bawmtu a ngei lo ka, ka si bawmtu herh ti kha kan i theih a hau. Luatnak petu kan herh ti kha a hau. Daihnak petu kan herh ti kha kan kan theih a hau. Cu hnu lawngah cu luatnak cu kan hmuh khawh lai. A pahnihnak ah hi Israel miphun pawl nih a bikin Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu hna nih zei ruangah dah Jesuh hi an lehkhan kho lo ti kha kan zoh ahcun Jesuh nih fiang tein a chimmi cu nannih cu nan thlarau mit a caw ti. Kan thlarau mit a caw tikah khua kan hmu kho lo. Rianṭuan nih kan thei ti lo, biachim nih kan thei ti lo, ṭhannak tuah nih kan hmu ti lo. Midang caah rian ṭha kan ṭuan, ṭuan ding kan, kan ngei ti lo. Cucaah kan nunnak cu vawlei ca lawngah, vawlei thilri caah, kanmah ca lawngah. Cutikah Pathian thlarau i lamhruai umpinak tel loin kanmah duhnak lei paoh ah kan kal i kanmah duhmi thil lawng kan tuah i kanmah duhmi lawng kan chim i kan nunnak cu zeitik hmanh ah Pathian sunparnak a langhter bal lo. Nizan kan relmi Baibal chungah Bawi Jesuh nih zeitin a ti tiah cun nannih cu vawlei cite nan si a ti nannih cu vawlei ceunak nan si a ti. Jesuh nih a kan auh tikah vawlei caah cite bantuk kan almi le vawlei caah mei bantuk kan ceu dingah kan aumi si. Cu cite bantuk kan al khawhnak ding le mei bantuk kan ceu khawhnak ding caah Hi mithiang Paul nih fiangte a chimmi cu kannih caah hmaikhunnak puan kha um ti lo. Kan dihlak kan Bawipa sunparnak cu thlalang chung i kan mui a lang bang khin kan langhter. Cuticun sunpar chin lengmang in amah lo chin lengmang ah thlen kan si a ti. Khrihfa hna cu nikhat hnu nikhat nutling patling sinak lei ah a kalmi kan si. Thlarau lei ah nutling patling sinak lei ah a kalmi kan si. Pathian mui lo chin lengmang in thuamhmi kan si. Sualnak sal chungin luatnak kan hmuh khawhnak ding caah pakhatnak ah kanmah le kanmah kan nunnak kha kan i tei hmasa hau. Kanmah le kanmah kan i tei hnu lawngah midang nunnak kha kan tei kho. Kanmah le kanmah kan i tei khawh hnu lawngah Satan rianṭuannak kha kan tei khawh. Dawtmi u le nau hna, nihin Khrih thlarau a umnak paoh ah luatnak a um a ti bantukin nang le kei nih cu thlarau cu sawm in hi Satan sal sinak in luatnak, hi vawlei thilri duhnak in luatnak, hi vawlei fim le thiamnak, sunparnak kawlnak in luatnak vialte kan hmuh i nifatin kan nunnak hi kan cawlcannak, kan tuahsernak, kan biachim, kan holhrel vialte cungah Pathian sunpar le ngannak a langhtertu kan si i kan nunnak hi amah mui lo chin lengmang i thuammi kan si lai caah Pathian sunparnak kha kan langhter tikah mi vialte ca kan nunnak cu a thlummi a si lai i almi a si lai i mi vialte nih tleichanmi, mi vialte nih duhmi, mi vialte ca lawmhnak le daihnak a phurtu kan si lai ti kha nihin ah thazaang i lak ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek ko seh. Amen.